Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 tapa masat 36 daptung ginra, Munggu ginwang, Mungbawm ginwang daw, Bum tawn ninghtawn kata, Namdau mare lahta kaw March ta prawm 4 ya shani, KIA hte Myen hpyen dap Hkalaya 287 ni gasat poi byin ai majaw, Mandau mare masha ni ya aten hpyen koi yen nga ma ai lam na chye lu ai. Ya aten hprawng koi yen nga ai Mandau mare masha 1096, masha marai 60 rai nna, Manlawng Kawng mare nawku jawng wang hta shanu shingbyi nga ai re lam chye lu ai. Ya aten, Myen hpyen dap Hkalaya 287 kawn, KIA masat 36 ni nga ai shara ginra maga de, sanat laknak ni kap bang ai lam, makau grup yin hkan hpyen shamu shamawt kahkyin hkawm ai lam ni nga ai rai tim, gasat poi gaw n byin ai re lam, shawng lam na lit nga ai salang langai tsun ai. Dai shanhte lung wa ja de mung la taw, shanhte hkap taw nga ai de gaw, bai n du wa di na, shanhte mung, shanhte nga ai shadu na le i, shanhte du mayu ai, tam mayu ai de, kaba ni, dai hte hpauk ni kap di na, lung wa hku rai nga ai. Shanhte ni, nanhte ni, bai sha taw na gaw, lahkawng masum lang dai hku kap bang ai, dai hte na, kaga, dai wa gasat gala di na gaw, n nga hku, shawng de, hpyen sha ni gaw, lahkawng, lahkawng ni, masat lam nang kap di na, shi ma ma ni mung, dai wa dai mani machyawm byin ai gaw, dai hpang byin na gaw, lahkawng masum lang gaw kap ya ai lam gaw nga ai. Myen hpyen dap kawn March ta prawm 4 ya jahpawt hkying 6 aten Mandau mare de shang wa nhtawm, hpungtawng Lamai Tu Jai asak 40 ning, salang Lamai Zau Tu Awng asak 35 ning hte, shadang Hkam Hpang Hka asak 20 ning ni hpe lam madun na matu woi hkawm mat wa ai lam nga ai rai tim, ya aten du hkra dum nta de rai n du wa shi ai lam, ginra masha langai tsun ai hpe shi Sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai.